vlog o lamsogo. Hwnkhe tini ni vlog hwnkhe khichuri chalaimani vlog se. Ang dolongno ang phaidi hwnwi call khaikha, saichung tongma sina suka o watwi jora hwnkhe, hwnkhe chalainani bagwi borok phai tongmano. Already songmaijakno. Hwnkhe obono songlainai tini first time ang khichuri songna bahai bokno saimaya, but norok ani vlog no paiya sak nai tongdi. Aina nai tongo. Hwnkhe puila no nakha mairum piyango, oboni yagulo dal bai mix khainai, hwnkhe mairum kisa sai nagana, maichwlam rok phano tongwi mano, saijakya ba. Hwnkhe obo sai tongo ang tabuk piyango naui. Video se kaham khe khaimaliya yasa romjakni bagwi. Finally, dal mankha, hwnkhe tabuk dal bai mix khainai. Dal bwswk khe wngno siya, aboni bagwi ani friend sao teisa rwphidi hinwi, hwnkhe ang naphikha. Ang waisa phano songya kuni bagwi saimanya dal bwswk nana nang, mairum bwswk nana nang, aboni bagwi mix khai tongo, mix khaiphikha bobo. Video kaham khe khaimalaiya wng tongkha. Because video khainai chwngno kebo kwrwi bwla. Hwnkhe yango mairum sabul tongkha video concentrate khaimaya wng thango, aboni bagwi. Teisa mana jaokha, wngya kho amswk bai, dal kom hwnwi sao. Kaham khe mix khai paikha, hwnkhe tabuk ang kisa chokgranai, karon mairumo kisa gura gura tongo, aboni bagwi o piyango naui kaham khe mix khai akoi maichwlam rok tongkhe sai khibika, hwnkhe tabuk haino hai teisa chogwi, kaham khe chogwi tabuk khe twk, ani twk kaisa tongo kotorma, o jaga twgo songnai. Kai karai o hwnkha hwnkhe songtok glak hinwi ang jotono no mai hai khe se songo hinwi sao hwnkhe twgo no songnani hinwi khe uansugwi nakha, hwnkhe tabuk twk sui nagana kaham khe, tabuk twgo daui songsi. Ralai khe ko, ranai khe borok ani nok nograi. Hello bolo. Iko box sai rwkha. Khichuri chana muchungmani. Khe nwng songwi si phaisiri to. Yango tei masa hwnkhe o kwkhwi hwnkhe Jio Fiber ni number swiyo hini password milai rwo. Hwnkhe chwng khe yang muri chanachur chana bagwi mix khailai nai tongo. Hwnkhe ani friend khulukha muri, tamkhe tonglainai ba khichuri munsani chwng yang muri chanachur chalainani hinwi uansukna laikha. Hwnkhe tabuk muri swkang rwkhlai laikha. Aboni yagulo chanachur mix khainai. Kaham khe bupra laikha muri. Je thung tongsak kisa kahai se, haiphano kwbangma omo takari hinkhe belai kotor, aboni bagwi tabuk khe chanachur rwkhlainai. Chanachur bo thokmani badam, belai kheno badam kwbangma, aboni bagwi thokmani kwkhwi hinkhe nai chai se baikha, thata thok bai chai naigana hinwi mix khaigana kho tabuk muri bai chanachur no. Omo omtwi khe chaya, kisa baja se khaima chanai, because muya pho, sorry, muri wngkha kisa sobor kahai wngkha, abagwi ang khe thok bo kisa baji chanani hinwi khe tongo, jotono chanachur bo. Tini khe khichuri chalaima panda. Bwtwi ranta se twi ma rwkha, yang khe muri. Sab chalai phaibai jati se nogo. Bo khe muri kolo, tei masa khe phone thwngo. Omo twi se pai thangna na hali ko. Twi ya sanno. Yang bo. Khamu se painai. Durga hai khe yak ma jala se oro waisa, oro waisa khai. Ri rwbai di thung khe. Bo piyok nango. Ni yang kol ding khe. Omo. Twrwk twrwk khai. Ang kiyok bai nai khe nai. Cha phai bai di, cha sidi, liti. Tamo non ta sak di he? Asu dinge dati gana. Pani mani liya. Ta Sprite bari di. Sai nai khana seng. Sai nai khana thothoka. Sadi dati. Kutung nai. Obo sate sate chai khechuri ma nai. Ko leng sukka kam khaima khechuri songbai kya. Hinkhe logi o mojeng bo tengkha moso kwthwi. Hinkhe obo khe chabai lailiya eko. Chaya kare phone tang nang. Kwina kwtal hai kongjak aswk khe. Next koi gas bo lete pete wngkha, ang hui kai tabuk no rest khaijak, kisa rest khaipai chalainai, chamani bo phunuk tongnai, norok nai tongdi ang pura. Kolom jak haphano fan bo rwjak tei. Fan bo rwjak obo kolomo, tabuk khe chalai sinai khichuri. First time songmani khichuri, iko mosdeng, ani favorite, risun bo tongo, hwnkhe tai piyaj bo tongo. Saimya bahai no somrok thik thak de wngkha, tak chalai sinai ta hinkhe. Mankha spoon? Ang naiya. Chai naikhe bahai wngkha sar dati. Kutung ma de. Mojeng na diko jan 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 khe nasi de oble moso bla. Thoka da? Tha thoka sati dati. Nwng khai? Hwnkhe tak chai naikhe na bahai. Ja, yang sap salai ja. Thok suka. To thoka sabai de. Yang masa kharap jak di. Mojeng bo thoka na. Iya bo yok kha sadi hwn salai ya borok. Hinkhe tini ni vlog aswk no chitung lebu lengkha, mamui rok songmani, mojeng rok dengmani kosto bo wngkha. Hinkhe so aswk no chitung tini ni jotono no hor kaham. Tata.